Moie Kanner, ech si lo hei zu Olm bei eisem Bürosgebai an ech gi lo mat iech bei de Weier. Hannert dem Gebai, do ass eng Wiss. Do läit e Koup mat Dréchenholz. Een Insektenhotel fir déi wëll Beien. Do ass eng déck Lass. An niewendrun, do ass de Weier. De Weier ass e ganz vilfältege Liewensraum. Do gëtt et ganz vill Planzen an Déieren, déi un d'stoend Waasser ugepasst sinn. Ier mer ufänke mat fësche goen, gi mer mol fir d'éischt eng Kéier ganz lues ronderëmmer de Weier, fir ze kucken, ob mer do schonn eppes gesinn. Hei si vill Fräschen dra, Kanner. Dat ass de gringe Fräsch, de Waasserfräsch. Wann dir ganz roueg sidd, da kënnt dir lauschteren, wéi d'Fräsche grommelen. Ech hunn e puer Saache matgeholl, fir dass mer d'Déiere kënne kucken. An zwar zwou Bitercher an en Eemer fir Waasser dran ze maachen, puer Becherluppen, en Netz mat engem Biischtestill dru gewéckelt, fir se ze fänken. A wa mer d'Déiere wëlle beobachten, wa se am Weier sinn, da kann een och eng Spektiv huelen, fir se méi genee ganz no ze kucken. Eist Netz, dat gebrauche mer, fir kënne bësse méi déif am Weier ze fëschen. An da maache mer et am Eemer eidel. Lo hu mer scho ganz Koup Déieren an eiser Biitchen. Fir déi méi kënne genau ze kucken, kënne mer se an eng Becherlupp maachen. Dat musse mer ganz virsiichteg maachen. Mir kënnen e klenge Béngelchen huele fir eis ze hëllefen oder einfach d'Becherlupp an d'Waasser zappen an da probéieren, dass dat Déier eraschwëmmt. Voilà. Deckel drop an da kënne mer kucken. Ech weisen iech lo mat e puer Biller, wéi eng Déieren ech alleguer gefaang hunn. Do gesäit een dat nämlech da vill méi däitlech. Mir hunn an der Biitchen eng kleng Libellarv fonnt. Sou gesäit se ausgewuess aus. Och Kinnekslibellarven hu mer fonnt. Hei eis schéin Kinnekslibell. Mir hunn och nach ganz zwee wibbeleg Käfere fonnt. Waasserskorpiounen hat mer an der Biitchen. An Waasserschleeken. Wa mir da fäerdeg sinn mat beobachten, dann maache mer eis Biitchen erëm am Weier eidel, well mir huelen näischt mat heem, mir loossen déi Déieren an deem Weier wou se gewinnt sinn ze liewen. Ganz virsiichteg schëdde mer d'Waasser erëm aus. Moar baut der mat mir ee Flooss. Äddi Kanner!